Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar Kelantan hoóde yíanottú endilla fulice immigration-e duwá Rohingyar dalal dóijje. Buijjó niya, kessú maincóttu yíanolla furedde dahá zar. Hoóde ítararé hoóde hoóñtte dóra dóijje de hoóde aziya ká ítarar babote hóbor bana forer. Eén hoóra. Aññí loiyóre, tará loiyóre honó ducmoni, ducmona ducmoni nái, honó kiyólla aññí loiyóre ducmona ducmoni nái. Buzí faijjó né? Aññí ze honó ekkán hóbor banai de, official Malaysiar midiyattu ailé, Malaysiar honó hókumote hoilé, e thaimor mazé banai de. Ali adde Rohim hoódde ítararé hoóñtte dóijje de aññí nize hoi fari, aññí nize fúinni. Buijjó né? Te fúnileyó íin honó añáttu bana noforer, yí aññí no banai kiyólla midiyat no aiyé, honikka no aiyé, añáttu ká fua forer. Midiyat aiccé de tálla bóliyóre aziya aññí buzái di de, Malaysiar hár uggúa midiya, midiyar hotá bad de endilla ze honó ki hár ek midiya baade awam pablik uddúa cót cót maincé hóbor yíanoré banaiyé. Kiyólla banaiyé de, Rohingya ókkole manúic añçadde, dalali gorédde, direct endilla maincé fistol estemal gorédde tálla bóliyóre. Buijjó né? Toi eçé kessú maincóttu fura ká forer, onoráttu fura furedde, ítarattu cúkuriya gorá foredde, aññí tarár siyára dahá no za fán gorí di buzái di saitam bóli tarár siyára dahái di faittám. Te aññí hoiyí de sirif hóboror mazé hoiyí de, éntu eddók hoiyí de aró, aró eddók no hoiyí. Buzí faijjó niya? Oinno oinno hóbor ókkol ba ziín niki hoiyí de asé, ítarar babote íin zodi hoiyí de hoilé, aññí hás gorí óre aññí tuáñráre age hoilé cúdu proof dahái hóbor iín Malaysiar midiyar mazé adde immigration-or torfóttu hoóñtte nelai de, ar ze taráttu furedde asé ítara aññí eçé zeddún hóboror link dim de asé Malaysiar bodda bodda yá, íinor mazé zaiyóre nize fori saiyó, yáto forai saiyó, hondilla hotornak hotornak leikké de íin aññí aró eçé hóborot buzái no di. Yar baade onorár mottú aññí immigration-or torfóttu statement nelai diyé de, so onorá eçé. Buijjó né? Aññí sirif uoror gón zingán dahái de eçé. Buijjó né? So eçé. Cabanor 18 tarík, Februarir 28 tarík ottú asé 2024. Buijjó né? Syndicate Ali Rohingya Tumpas baade dhoilla bodhoilla lamba cura kaháni tolottú aiccé de asé. Te statement yían guñça eçé diyóm aññí asó yá hoddúr lamba. Buzí faijjó né? Eçé aññí aró buzái de eçé foóila video mazé íin bekkún aró buzái no di, eddók buzái di di. Buzí faijjó né? So aró hoddúr asé so. Buijjó né? Statement yían hoddúr asé, yían foóila cúruttu immigration-or torfóttu official nelai diyé de statement yían onoráre dahái di. Yar baade Malaysiar bodda bodda ziín niki midiya ókkol asé de, Sinar Harian midiyar tarík so. Buijjó né? Yá har baade, har babote leikké de. Yar baade ibá óilde TV Tiger midiyar mazé leikké. So, har babote leikké de, har baade leikké de, ho taríke leikké. Baade yían óilde Malaysiar BH Online Berita Harian hoilé hoi faribá. Har babote leikké de, ho taríkor din leikké de hóbor yían. Yar baade ibá Malaysiar zibá niki MG hoóde baçir mazé, ibár mazé har babote leikké de, baade hín hoó hon taríkor din leikké de. Ín bekkún soó na, baade hín hoó ze taráttu zoler furedde asé, ín midiya zin, zin niki aññí screenshot diyé de sirif bodda bodda ín sirif, ínor mazé sirif leikké de ín, onorá ki leikké de ín fori saiyó. Yar baade social media mazé eçé zin niki hodún hóbor diyé de asé, ínor title leikké de, title án diyóre Facebook ot lekí saiyó, YouTube ot lekí saiyó, TikTok ot lekí saiyó, hoilla hotornak hotornak hoódde Rohingya ókkolor babote, ín de aññí eçé aró no hoi de. Buzí faijjó né? Ze tará dalal hoór, ze duniyar ze honó kisimor hórafi zodi tuáñra no goródde hoilé, hókumotor torfóttu taráre dóra no forer, tarár babote hóbor nela no forer, nelailé honíkkattú buzái diya no forer, buijjó né, honíkkattú fúnai no forer, no goillé hórafi. Hórafi goillé ítara dórer, action lor, to háire aññí honíkkaré hóraf hoibálla no sair, buijjó niya? Te aññí Allattú dua gorí de ki sirif hoi faronné, duniyar mazé zeto kisimor zeggún niki hórafi ham ókkol goré de asé, íinottú Allaye Rohingya koumoré wapes lothai anók, Allah hédayet douk, aññí dua goijjóm de yían. Buijjó né? Ekzone duizone goríbo, taráttu moza lage, fura Rohingyar nam foñsi zagói. Buzí faijjó né? Te aññí bekkún hoitó no sair, kiyólla kessúttu fure de tálla tarár egana guccí óit fare, egana guccíttu fure duwa. Buijjó né? Te tuáñra nosiyot goríyo na, ín goríbar age, faile video beci beci share goró.